Whātalofa atu Samoa. I le nei fo yaso le urua yaso o le masina lon tolu o le nei fo tausanga. Tātou aulia i le taitainga lo tātou tamā i le langi. Mā lo le soifua manuia, mā lo le whalau, ia vi ia le atua. Tai au FOU, o maia, o le a tātou tāpua i atu i le atua. Le ali e, oai e no foi lo fale fe tawhai. Oai e mau lo maunga pa ia. O le samali ma le amio sao. O fai le amio tonu. Tautala ma le wha maoni i lona loto. Tātou tutalo ma le nganga pa ia. Nganga pa ia e. Whanau nau atu o mātou loto. Ina ia e fio maia, e tautaina le tāpua inga nei. Na ia maua lo mātou malo simoni, male nau nau. Ia mātou tāpua i whātasi o lo watunu, mautangata whātutu. Na wa mātou aulia le urua yaso, male nei fo tai au FOU o lo olofu. Awina maia le mana o lo nganga tama, ni a mātou langona ina i le moni, male whamaoni. Au tāpua iatu i lau uwhi. Tāpua iatu lo atunu mai mātou uma. I le anganga ma le wha maoni lau. Fo i pēr le vi inga tu mau i lau uwhi. Nei se i o le wha avavau e wha avavau lau. Amen. O le Faitauina o le Tusi pa ia. Tusi Faitau o le ne yaso mai le whenga ing FOU. Tusi o Faaaliga ma tāupu e sefulu ma le iwa. Whaiupo e ono e whaangata i le whaiupo e iwa. Faaaliga ma tāupu e sefulu ma le iwa. Whaiupo e ono whaangata i le whaiupo e iwa. O le a o Faitauina whaafonga ia o whiong pa ia le atua. O au whaalonga foi peise i o le leo le motu o tangata e tō tili. O peisa i o le tālili o mai e tele. Peisa i o le tālili foi o whaitili e tele. O whapea atu. Aleluia. Awa o whai matupu le ali i le atua. E ona le malosi umalawa. Ia tātou fia ma oli oli. Tu atu le vi inga ia te ia. Awa o mai le tausamaanga o le tamai mamoi. O lona whaletua o saunia o ia e ia. O tuina tu fo ia te ia, ina ia ofu o ia i le ie vavae, mamama, male pupula. A wao le ie vavae, o le amio tonu lea, o le aupa ia. Whai mai fo i o ia ia e tusi. Amu ia e o tala ina i le tausamaanga le tamai mamoi. Whai mai fo i o ia te au. O awhionga moni ia a le atua. Manuia le atua i le Faitauina o lana whiong pa ia. Awa o mai pēa lo nā nganga. Tātou whaafo ia te ia le vi inga i atu mawai nei se i o le whaavavau lava. Amen. O le Manatu Autu o le nei aso. I le tusi Faitau aso o le Ekalesia o lo whaapea mai. O le FAATOANOFOTANE a KERISO, the bride of Christ. Le FAATOANOFOTANE a KERISO. E ese le loloto, ma le mātango fie o whiaua le atua mana fionga. E le toli niu fiti, pe tofo ia i se poto le lalolangi e manatu ai se tangata. Wa toa ia te ia a fionga le atu. Tusi o Faaaliga. Tasi ia o a fionga le atua. E ese le whaingatao na whaamatala. I le vaai lea le lalolangi.
A o le sila le tangata sa ili le antua, matari tonu i le antua. E le aise mea e whaingata i le atu. O le tusi o Faaliga, o le tusi o ngana lilo, mawinga lilo. Sa au mai ai se FAU, ina ia le malama i ai tangata o lo latou whengai ma le sawaina o le au Kerisiano. A o le ngana e whaamatala ina e le nganga o le atua, mo lana au whaatuatua, o sawaina. E whaapea le winga o le Faitaunga foi e peo na tātou Faitauina. Awa e whai mai o le winga o le upu Faaliga. O mea lilo o Faalia. Whaatusa i se tāpuni o susoe o le langi mai loa ai e tangata. Le winga ma le mātango fie moni o le langi. Whaau ma le tusi o Faaliga. Whaau o le whaalotu tele. O le whaau o le ola e tupu. E ala ia i lātou o Tofia ma wala awina e le atu. Tātou Faitauina whai mai o le FAATOANOFOTANE. Ua mau ma KERISO. O le ngangana lea whaale lalolangi. Whaamatala ina ai le mafutanga a le tane ma le a wā whaaipoipo. O whaonga ina ai o le ngangana lilo. Sei whaamatala ina ai le mafutanga ma mā a Yesu KERISO ma lana Ekalesia. O le Ekalesia o whaamatala ina i le FAATOANOFOTANE. O lona winga o le tina. Wa lena o se tina. O le tina e o la mama. O le tina e a toa i ai le winga whaale atua. O le Ekalesia lea. O le winga lea o le upu Ekalesia. Ekalesia. I le ngangana whaeleni. O lono winga o le nauna whawhine. O whaamatala ina ai i la tō ua wawahe e se mai i le lanolangi. Ina ia whai mō lātou whaiva le tau tala. I le whina ngalo le atu. O ai lea. O le Ekalesia. O le whaapotopotonga o tangata ua alo lofa i le atua. Ua whaia ia i lātou le whina ngalo le atu. Maua lātou oli. Ina ia tau nuu le whina ngalo le atu. I o e taimi o whaingatā ma puapua ngā. Sasa wā ina ai le au Kerisiano. Tāpea whoia na sa wā ina ai le apo solo yoani. E whai mai na wa ai i Faaliga mai le atua. Faaliga e peo na tātou Faitau ina ai le nei aso. I oe, o le anganga leo le mafutanga. Yesu KERISO malona fina ngalo. Ina ia tupu maola. I to tonu o le Ekalesia. O le Ekalesia KERISO. O le Ekalesia e whanau matupu ai tangata FOU. Mau ai le ola FOU. Tangata u whamoe ia i loa le mamalu o le antua. I o lātou o langa. E ola mama. E tau tala i le tala li lei. E whātupu le file mu. E i loa ia i lātou le alofa. E oe o le winga lea. E mai o lo lātou whaiva ia lātou upu. Malo lātou ola. Lātou te vivi i bea i le atua. E leo te tele, ma taa lili te tele. Whai mai e peisea i, o le leo vi inga o tangata. O le vai, o vai te tele.
Whapea fo I whaititili te tele. Ua pā ma le leo tele. Whatusaina leo le Ekalesia ua tupu maola. O le Ekalesia ua iai le soifua mama. O le Ekalesia ua ofu I le ami o tonu. O le ami o tonu a KERISO. I o le tasi lea vaenga tāua e le whiau le tara le lei. Ina ia tupu maola I o tātu tangata. Samoa e le atunu pele. A o ina tātou whetā iai ma whaingatā ma pōpuanga. Tātou te taula ia KERISO. O ia o lo iai le ami o tonu. Le alofa e moni ma whaamaona. Ma le a toa o mea unga. O le mawhutanga e le whesilingia. E le mana e nai, pe mawai vai, pe tua se ina. Se isi ma losi whaale lalolanga. I o e tātou te sāwa vali I le ala moni, ma le ala tonu. O le Ekalesia, o whawhai lele upu o le atua. Ma avatu. Ua whawhai lele le soifua o tangata. Ina ia I loa o na tutupu ai tangata. E ala I le whawhanga ina ia fionga le atu. Ekalesia le nā. FAATOANOFOTANE le nā KERISO. I oe moonga ia o le tana li lei. Ina ia tātou ngā lulu e whaatasi. Maola whaatasi. I le anganga o le atu. Ina e tātou tutu whaatasi. O le whesili, ai se ai. Wha mawalunga I nisi. Ma Manatu I le langona le o le Ekalesia moni le nei. Le aise mea whaapea. Na o le atua na te sila fia. O le Ekalesia moni a KERISO. O le FAATOANOFOTANE. O le o lo tausia mea alofa le atua. O lo atangia ai le alofa o le atua. E foa I atu, maanga le lei atu. E tautala mai e mau ai le malosi o le tangata. O le eise wha moe moe. E a apa atu o na lima, ma wha atu le tangata. O vai vai. E a vatu le malama lama. Tangata o pōngisa. Fe au leo tana le lei. Ma le wha manatu o Faailinga. E le asa lo tau soifua ma le tātou ora. Whaingatā. Fe tai iai le lalolanga. E tauna ianga le leile atua. Mai a pēr mo I tātou. Le anganga o le tātou o li o Yesu KERISO. E ati na e ai lana Ekalesia. Tātou te tāro. Le atua e lo mātou tama. Le o mātou iai ina ua maea o na mātou whāsoai. Mo moni atu au a fionga pa ia e ala I le whaamtalaina e lo wanganga. Ina ia whausia ai so a inga o le mātanga e te whina ngalo iai. O le ami o tonu o le alofa. Ma le tū mau e o lava I le whaavavau. Whaaftaia e lau Ekalesia o lo watunu. E ala I lo alofa whaasoa I le malosi ma le ola. Te le tū lāfua I au tangata. Tainane o a whaingatā o iai sio mianga o le lalolanga. Tu manu malo I langona o le mawhanawhana. Ma le alofa I lau ofio ma so si tangata. Whaaftai mo le nei aso fō. Am tanga fō I o le nei masina lon tolu. Mātou te wha malo I lau kule alofa. Whaaftai sili o Yesu KERISO. Lo mātou ali, lo mātou whao. Fō I ele vi inga I tū mau I lau ofio nei se I o I le whaavavau. Ma whamangalo lo watunu. Whamangalo au Ekalesia. Whamangalo au tangata uma. Whamangalo le au whatutu. Mātou wala au a vea ia le tōtu pa I o Yesu KERISO. Whamangalonga lo mātou. Mātou te talo. Lea tuae whamanuia mai oi.
Ma e au na mātou ngā lulue, wā lau tāna li lei, ma lau whina ngalu. Mātou wha moe moe I lo mana. Te sufia ai lo watunuu mau tangata u. Na ia mātou maua, le loto mau, tutu mau I laufi. Ia mātou wō, ma le mautinoa o le mawhanawhana o lo walofi. Ia ti nae ai se Ekalesia e te whina ngalo I ai. Whamanuia o mātou ai ngā whanau, tu e fia o le lalolangi ma le nei atunu o Samoa. Whamanuia toto tau le nei atunu, so se whaiva ma so se tiuti. Samoa ma le lalolangi. Tai oe, tau tai oe lo mātou tama. Whamanuia le ngā lue ngā lau TV lima, maua le malosi, maua lo mātou ufi. Mātou whinau, mātou taumwhai. Whamanuia le ngā lue ngā wha missionary, saha o le tāla li lei lo lātou whaiva I le TV lima. Lau au na pule, whapea fo I lau whai ngā lue. So se TV, so se ala atu. Tāla I ai le tāla li lei lau whi. Manuia le nei asu. Manuia lo malo, malo atunu. So se mta ngā luenga, mi so se tiu. Fuafuanga o le nei tau sanga, mātou wha moe moe. Te whātau nuina I lo mātou nguwhi. Mā o le mātou wala aulea. Te leo mātou mana o wōfo I nau mātou. Ai u le nei asu. Mātou te toi whaafo I le vi inga I laufi. No Yesu KERISO lo mātou ali I le whaola o mātou te talo atua.